9.11.1980. Draga mama, ova jaka veza neka bude kao veza između nas, veza koja se nikad ne prekida, veza koja ne može proći jer je jača nego ljudska, jača nego što se može napisati. Poezija je kao i tajna rađanja čovjeka. A kome drugom da zahvalim za otkriće te velike tajne, nego tebi. Da bi čovjek postao čovjekom, nije dosta samo roditi se. Treba tako i živjeti. Treba rasti sa čovjekom, u sebi treba rasti, s ljudima oko sebe. Da nisi učinila, draga mama, za mene sve što si mogla, i to još uvijek činiš, vjerojatno ja ne bih bio ja. Pa tako ni ova naša jaka veza i jaka veza ne bi ni postojala. Hvala. Tvoje Renje. Poslušajmo stihove iz zbirke pjesama Jaka veza. Ne znam kako mi ne uspijeva. Imam strašne veze. Poznam crva iz jabuke koja je Njutnu pala na glavu. Pošao ja u zoru u lov na uzore. Ulovih samo nekoliko malih, pa sam ih pustio. Dajte mi litru zla, rekao, odmah s vrata trgovcu nekretninama. Nema, reče on. Kako nema? Kod vas stalno kupujem. Dobro, kad nema, dajte mi onda bilo šta. Trgovac odmah zamota bilo šta. Izašao ja pod rukom noseći svoje bilo šta, ali neki vrag nije mi dao mira i odmotam ja bilo šta i pogazi me auto tada. Tako mi treba kad kupujem bilo šta. Zatvorenik sam u zatvoru, zatvoren zatvorom. Na tvrdoj stolici sjedim i čekam staru prijateljicu, meku stolicu. Nastrana pjesma. Nastrana pjesma bila bi prirodna da izgubi svoje T. Četvrti ljubavni polodor. On sjedi na rubu kreveta, zagledan u sredinu sebe. Čeka. Njoj se nema što dizati. Tako sam volio tvoja bedra i viški struk, a ti si me ostavila i otišla u širinu. Niči mi se. Preostaje umor zatrovan nadom. Nekoliko na brzinu izmišljenih riječi sa znakom povjerenja. I ograda koju netko mora preskočiti. Društvo je veselo i ne sluti. Niči mi se, vječnost bih uhvatio da mi nisi na putu, idiote moj živote. O, kako je padala kiša. Ribe se pod most sakrile, rijeke su mojim cipelama raskvasile, žabe su pod kišobranom skakale, gliste u kabanicama plazile, puževi prozore pozatvarali, a tebe nije bilo sunce ti žarko. U tebi nešto ima što se sviđa svima. Naravno i meni, iako jako malo znam o ženi. Ženi koja luta u pustinji od ljudi, u prašumi zlobe, u beskraj zla i čeka moj sin. I u meni nešto ima kao u svim ljudima, ali još više, nešto što se pjeva, čita i piše, nešto što nam svima treba. Prijateljstvo možda, a možda još više. U meni ljubavi ima koju želim dati svima, i ljudima, i ženama, i mladima, i starima, svima. Neke ima u svakom cvijetu, u svakom vrtu, u svakoj luci, čak i onoj bez mora i bez broda. Po svakom mjestu neka hoda i neka nađe sve, i tebe. Cvijet za zaljubljivanje. Zaljubi se u najboljeg, zaljubi se u najljepšeg, zaljubi se u najvrijednijeg, zaljubi se u najiskrenijeg. Uostalom, zaljubi se u koga god hoćeš, samo neka to budem ja. Na mahove se budim, na mahove poludim, na mahove te volim, na mahove sve prevolim, na mahove mi je svejedno, na mahove sve bijedno, na mahove zamahnem i porušim sve ono čega nije bilo. Plagijat podobriši. Gle malu kurvu poslije kiše, puna je love kukovima njiše. I blješti debelo namazana, čudesna raskoš njenih organa. Ali ako starce malko ne zagrije, nestanu sve joj mušterije. Ona je opet kao prva, obična, mala, jadna mrva.
Dok sam brao jagode, opalila me muza s gruza. Onako svojski do suza me opalila ta muza. I što sam drugo mogao protiv nastrane muze, nego da pustim simbole mira iz muze. Riječi staviš u zatvor i dobro ih zatvoriš jezikom, da ih samo onaj kome su upućene može osloboditi nožem. Dok Drage čita moje stihove Dugo u noć, posvećeno Dragutinu Tadijanoviću. Divno je slušati Drageca kako čita moje stihove Dugo u noć. Čita Dragecu u 77. veteranskoj ugodnoj godini, bez ironije, bez naočala i bez greške. Ni štamparske isprave. Ti si, sinko, malo prost, reagiraju njegovi Rizorius. Ali vidio sam odmah da si pjesnik čime gledaš tako s visoko. Pjesnički, euforično čita naglas svaki stih, Rizorius istapaju njegove dojmove. Ne da se zbuniti neumorni lektirac i dobro se zabavlja dok čita moje stihove Dugo u noć. Moja me pjesma ne prepoznaje i bježi od mene. Neumornom lektircu zabavlja ga laka pjesma, koketira s njim, koketira. Sva mu se predaje dok je čita Dugo u noć. Ako posive neba, ako dan požuti, iskre će naše rasplamsati jutra. Prema Viru bez bojazni zaplovit ćemo, rijeci su ušća pretijesna, mora su naša nepresušna. Ako nas magle prekriju, ako nas sunce zaboravi, modru nam iskru nitko ukrasti ne može. Ovo su bili stihovi iz njegove rane mladenačke faze.